Mamelani ke zithando ezihle, sizawusebenza namhlanje nge-flow diagram ne. I-flow diagram ligama elikhumshileyo kodwa ayinamsebenzi because uba siyayazi bithetha ntoni sakwazi uyenza ne. Umzekelo apha uthatha inani apha ne, ulenze le nto le bhokisi ithi lenze lona ne. Apha kuphume nto? Oh yes, kuphume isiphumo apha. Masenze umzekelo ngalo 4. U4 kuthiwa masimthini? Okay, and then xa simphindaphinde kayi-5 sawufumana impendulo ethini? Yibize tshomi. Okay. Apha ngubani elinani? 6 simthini? Xa simphindaphinda kayi-5 u-6 ngubani? Hey! Ngubani lo? Hayi kaloku andixeleleli nani ngubani lo? 5 simthini? Impendulo ithini? Ah! Abantwana bam. Ngubani? Simthini? Impendulo? Hey. Elokugqibela? 9 times 5 Hey. Okay, jonga ke. Uba unoqaphela la manani sisebenze ngawo apha unintsi lwawo akhona nalapha kule tafile yethu ne. Elinani la manani alapha ngala siwafakayo ne. Siwafaka siwenza ntoni? Siwaphindaphinde ka-5 ogqiba apha sifumane ntoni? Impendulo ne. Okay, iza. Iza lolo, iziphakamisa, iza, iza nawe sithandwa sami. Nizawufakeli niliphindaphinde kahlanu ithini impendulo. Ndizabanika i-chance abantu sani banawari. Abantu ndizawubanika i-chance. Sebenza ngo-4 sis, sebenza ngo-6 sis. Iza sithandwa sami, iza nawe oyam. Usebenza ngo-5, usebenza ngo-7 wena oyiza. Aha. Okay, good one. Iza mthomhle, iza nawe Iminathi. Nazi usebenza ngo-9 wena, usebenza ngo-10 wena. Iza bhuti. Usebenza ngo-20 wena. Hey, hey. Siphinde u-5 ne? U-20 simphinda ngangaphi? Kayi-5. Okay. Umphinde kangaphi ngoku? La 20 wakho umphinde kangaphi? Khaphinde? 20, 60, 5, 20, 40, 60, 80. Umphinde kangaphi? Kayi-5, 100. High five. Siyavuma? Yes. Yes, siyavuma. Okay. Makhe sijonge apha ke. Mos apha umthetho wethu, irule yethu bisithi senza ntoni? Bisithi senza ntoni irule yethu apha? Siphinda kayi-5. Apha irule yethu bisithini? Siphinda phinda kayi-5.